Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia ia angni gitalgipa video-ona. Indakemna da·alde anga na·simangna ian fishing competition-ni gimin anga video-ko ra·baha. Jemangan fishing competition-na gisiko nangengachim na·simang iano re·angna gita man·gen. Na·simang video-ko ningon full screen ka·e nibo, ong·ja ong·ode ching·penge nikgen ne. Anga na·simangna iano name zoom ka·e mesokatgen. Ian fishing competition-de Ginchi ong·a ne. Ginchi na·simang bang·a manden re·anggiparangde ma·sigen, bang·a manden ia Garo Hills-niba re·angjok. Iade Nongsting to Shillong ramao ong·a ne. Iano na·simang nikna gita man·enga ia. Shillong to Nongsting rama, Ginchi. Da·ode skanggipa entry-ko niatchengna, entry ia ne. Entry-de ia. Ticket kingsako 2000 mo. Indakemna date-ko na·simang iano nijolangaibo. Date-ara ong·jok 4 tarik ja 7 2026. Somaira, milsi puani somaira sku ataoni attam 4-ona mo, 4 bajiona. Indakemna da·ode first prize-rangko niangna. 2000 ticket-ni bata lak iano donga. First prize-na lak 20 ne. Ia na·simang nikna gita man·enga. Entry-de Khasi Hills-chide namen namancha·a ne. Iano na·simang district-ko nikna gita man·enga. Eastern West Khasi Hills District ne. Na·simangna somai aro date gimikkon na·simangna aganatjok. Indakemna second prize-de lak 6, third prize-de lak 2. Aro na·simang iano brigipaoni aro iachi batakpona 20-ona mo, 20-ona lak 1, lak 1 ka·e ne. Namen namancha lak 1 dakgipako bang·e on·ani gimin. Bata sakna donga, saksa, sakgni, sakgittam, sakbri, sakbonga, sakdok, saksni, sakchiat, saksku, sakchiking, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Sak 17-na lak 1, lak 1 ka·e on·enga ne. Indakemna 21-gipana 30,000, 22-gipana 20,000. 27-de iano bang·gija on·skaijok. 27 saoni sak 20-ona mo, 10,000 ka·e ne. Iano na·simang contact number-rangko nikna gita man·enga. Iano na·simang iano nambate call ka·emingna sing·atna gita man·gen. Contact number-rang bang·a, na·simang ka·emingna golpoatna gita man·gen. Indakemna da·ode iano ticket ra·ani somaide 3 tarik ja 7 2026, iano 12 bajioni ong·gen ne, ticket ra·ani somaide. Indakemna pokriara ge·bonga donga ne. Ia pokrio ge·bonga donga. Na·simang iano picture-oba nikna gita man·enga pokriko ia. Anga an·tangba bataba changrangnade re·angjok, changbrirang ong·engahakon ia biapona re·anga. Chel·a an·ching Garo Hills-oni re·angna gitade. Indiba advance ka·e Bistibal ba Skulbal salrango re·angon ong·aia mo. Indakemna na·simang iano jemangan bakko ra·na gita sikengachim, iano bakko ra·na gita man·gen. 4 tarik ong·enga ne, 4 tarik ja 7 2026 tariko. Ian entry-de 2000, first prize-na lak 20, namen namjok prize-rangde aro entry-rangde mo. Indakemna na·simang sawarang re·angna chanchienga na·simang comment-o aganatbo. Iakosan na·simangna video-ko bang·gija tariataia, ia video-ko chakchike nisoenggipa sakantikon mitela, bye bye.